Gua dengar dari subuh dari tadi sampai bentuk sobek, dia mau tutup bar pelaminan. Pelaminan. Iya. Biar kata hujan nih, pelaminan gua tutup. Eh, kalau tutup, gua duduk di kursi. Gua lipat. Gua duduk di mobil. Gopel. Di kamar. Gua ngikut. Sama di kamar ikut. Ngapain? Orang aja gua jawarannya repot. Ada nyolek. Ada nyolek. Eh, diam. Diam, diam, diam. Ya Allah, diam. Bisa-bisa aja. Eh, kemana? Ya Allah. Jawara gua pinjam duit. Lanjut. Lanjut. Benar. Nenek, nenek, mandi, kita mandi jam 2 ya. Eh, peluk-pelukan nih. Eh, nenek, nenek mau nonton kagak? Eh. Enggak, enggak lu. Iya.